Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Mittarfiliortiternissamut isumaqatigiissut novembarip ulluisa 15-ianni Inatsisartuni aalajangiiffigineqarluni pingajussaaneerneqassaaq. Inatsisartunilu amerlanerussuteqartut akuersissappata danskit naalagaaffiat Kalaallit Airports A/S-imik piginneqataalernissamut piginnaatitaalissaaq. Naak Danmarkip mittarfiliortiternissamut aningaasaliinissaat Inatsisartunit immikkut tunngaviusumik isummerfigineqanngikkaluartoq. Tamanna illuatungiliuttut isornartorsiorpaat. Danskit naalagaaffiata mittarfiliortitsinissamut aningaasaliinissaa Inatsisartunit immikkut oqallisiginissaa pilersaarutaanngilaq. Taamaammat piginneqataalernissaanut danskit naalagaaffiata piumasaqaatigisimasinnaasai suli takussutissaqanngillat. Piginneqataasutini tunngatillugu danskit imaluunniit Amerikkarmiut aamma ilanngutissagaluarpata isumaqatigiissut suna naalakkersuisut suliarissaneraat Inatsisartuni suli ilisimaneqanngilaq. Naalakkersuisulli naalakkersuisunik allanik isumaqatigiissuteqassappata imaa Inatsisartut ilisimasariaqaraat IA-miit isumaqarput. Taamaammat piginneqataassuteqariaaseq iluanaaruteqarnissaq siunissami aamma nunatta aalajangeeqataasinnaassusianik apeqqutinut allannguerujussuarsinnaavoq. Taamaammat Inatsisartut nalunngeqqaartariaqarpaat suna isumaqatigiissut nunatta avataanut naalakkersuisut suliariniarneraat. Inuit Ataqatigiit piumasaraat danskit naalagaaffiata piginneqataanermigut Kalaallit Airportsimi aalajangigassani pingaartuni itigartitsisinnaassanngitsoq. Inuit Ataqatigiinni taanna erseqqissumik oqaatigivarput piginneqataasutini pigisaqarsinnaanissaa ammaakkusupparput, kisianni itigartitsisinnaassanngillat inerisaanissamut. Kisianni danskinut isumaqatigiissutaajumaartup imarisai partiit aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami ilaasortallit takusinnaassagaat Siumumiit ilimagaat. Aamma naatsorsuutigaara tassani ilaasortat paaserusuttaanni aatsaat oqartumik paaserusunneqartut tunniunneqassasoq. Qeqertarsuup Tunuani qalerallit umiatsiaararsorlutik aamma 6 meterinit anginerusunik angallasersortunit tulaaneqartut siorna piffissap taamaalineranut sanilliullugu 1200 tonsinik amerlanerupput. Tamanna Kalaallit Nunaanni Aalisarnermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfiup kisitsisaataasa takutippaat. Qeqertarsuulli Tunuani ukiuni kingullerni sisamani piffissap taamaalinerani qalerallit tulaaneqarsimasut nikerartut kisitsisini uani takusinnaavarput. 2016-imi amerlanerpaagamik 10.000 tonsioriarlutik siorna ikinnerpaallutik 5.600 tonsit piffissap taamaalinerani tulaaneqarsimapput. Qeqertarsuulli Tunuani illoqarfinni qaleralinnik tulaasivigineqartuni Ilulissat siornamut sanilliullugu siuariarfiunerpaavoq. Siornami piffissap taamaalinerani Ilulissanut qalerallit tulaaneqartut 3.400 tonsiusut ukioq manna 900 tonsinik amerlanerullutik 4.300 tonsit tulaaneqarsimagamik. Ilulissanut qalerallit siorna tulaaneqartut appariarujussuarnerat aalisartut tupaatigisimaqaat. Maannalu tunisat siorna taamaalineranut sanilliullugu qaffariaateqalaarnerat aalisartunut neriuuteqalersitseqqippoq. Siorna Ilulissanut qalerallit tulaanneqartut ukiut siuliinut sanilliullugu piffissap taamaalinerani aatsaat taama appasitsigalutik 3.400 tonsiupput. Tamannalu aalisartunit tupaatigineqarsimavoq. Ilumoorpoq siorna kinguaarujorujorujussuarami taassuma tupatsippaatigut annertuumik. Piffissamili matumani tulaanneqartut siorna taamaalineranut sanilliullugu 900 tonsinik amerleriarput. Peqqutaasinnaasullu arlaqarsinnaasut Ilulissani qaleralinniat piniartullu peqatigiiffianni siulittaasoq isumaqarpoq. Kisianni ersarittoq una oqaatigerusuppara ukiut sikuani aalisarneq qaffariarujorujussuarsimasinnaasutut oqaatigineqarsinnaasut ilagivaat. Tassami ukiut sikuani ima aalisarput ukioq manna maj ilanngullugu. Taamaammat sukkasuumillu aamma qallunaat taanna pivoq. Sukkanerusumik ukiut siuliani eqqarsaatigalugu. Sarfallu Kissartup nalliussimaarnera siorna aamma qaleralikilliorneranut pissutaasutut aalisartunit tunngavilersuutigineqartarpoq. Ukioq mannalumi aamma saarulliit ukiut siuliinut sanilliullugit pisariuminaatsinneqarnerusimapput. Imaassinnaavoq tamakkua aamma nalaakkigut kingumut utersaartut. Taamaattumik qalerallit imaluunniit saarulliit appariartulerput pingaartumik maani Ilulissat eqqaani. Aalisaatinilluunniit kiumanngitsut soorlu massakkut oqaatiginiarneqarput. Taamaammat naatsorsuutigaara aamma Sarfaq Kissartoq ima illuariartortut allamut. Ukioq mannalu qaleralinnik tulaassinerunermi aamma ammassaat nalaanni qalluinerusimaneq neqitassarissaarnerunerlu peqqutaaqataasinnaasoq ilimagineqarpoq. Taamaammat immaqa tassuuna malunniussinnaavoq, soorunami tamakkiisumik suna malunniutaasinnaasoq oqaatigisinnaanngikkaluarparput ersareqqinnaamik. Kisianni taakkua naatsorsuutigaavut peqqutaaqataasimasinnaasut. Ilulissanut qalerallit tulaaneqartut ukiut sisamat kingumut qiviarlugit amerlanerpaagamik 2015-imi piffissap imaalinerani 5600 tonsit tulaaneqarput. Naalakkersuisut ukua tununni takusinnaasasi marluk akisussaaffeqarnerulerallarput. Naalakkersuisunimi ilaasortat marluk napparsimammata akisussaaffigisaat tigummigallartussanngorpaat. Naalakkersuisunut ilaasortat marluk sapaatip akunnerata siuliani napparsimalerput. Simon Simonsenip stressernini pillugu sapaatip akunnerini sisamani sulinngiffeqarallalerpoq. Sivert K. Heimannillu aqaguani iluaallernermi kingorna napparsimaviliaaneqarpoq sulinngiffeqarallassallunilu. Naalakkersuisunut ilaasortat marluk suliassaqarfiisa allanngortikkallarneqarnissaat Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip aalajangerpaa. Aatsitassanut suliffeqarnermullu naalakkersuisoq Erik Jensenip Sivert K. Heimannip napparsimanerata nalaani avatangiisinut ilisimatusarnermullu naalakkersuisoqarfimmi suliassat tamanna pillugu tigummigallassavai. Inuussutissarsiornermut nukissiuuteqarnermullu naalakkersuisup Aqqalu Jeremiassenip Simon Simonsenip napparsimanini pillugu sapaatip akunnerini sisamani sulinngiffeqarnissaa pillugu ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoqarfiup suliassai tigummigallassavai. Sapaatip akunnerani matumani ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu tunngatillugu Inatsisartuni oqaluuserineqartut isumaqatigiissuteqareersut naapertorlugit naalakkersuisumit Erik Jensenimit aamma naalakkersuisumit Vittus Qujaukitsommit agguataarneqarput. Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen sapaatip akunnerata siuliani nuannaarutissaqarluarpoq. Nunattami oqaluttuarisaanerani sanaartornissamut aningaasaliinerit maannamut annersaat tassalu mittarfiliortiternissat Inatsisartuni amerlanerussuteqartunit taperserneqarpoq. Taamaalillunilu Ilulissani nunani tamalaaniit mittarfittaarnissaq qanilliallaqqippoq. Ilulissani 2200 meterisut takkutigisumik mittarfissuaqalernissaa Inatsisartuni amerlanerussutillit ippassaq tapersermassuk qanilliallatseqqinneqarpoq. Ippassaq neriuut ikippoq. Mittarfiullu pilersinneqarnissaa utaqqilussinnarsimavaat. Pilersinneqarnissaanut suliniut ukiut ila qassiugaluarnerput kinguaqattaarluni tikiliivillugulu misissueqqinnerit imaluunniit aalajangertoqarluni allamik. Kiisami ippassaq Inatsisartut amerlanerussuteqartut uppernarsarpaat piviusunngussasut. Naalakkersuisut mittarfiit pillugit siunnersuutaat aappassaaneerlugu Inatsisartuni oqallisigineqareermat ilaasortanit 16-init taperserneqarpoq qulingiluat akerliullutik taasisut. Inatsisartunili inaarutaasumik novembarip 15-ianni taasissutigineqannginnerani ataatsimiititaliamut suliassanngortinneqarpoq. Inaarutaasumillu akuerineqariarpat. Tassa inuussutissarsiornikkut assigiinngitsutigullu immaqa eqqarsaatigisinnaanngisatsinnilluunniit massakkut aggertoqarpoq annertuumik innuttaasut inooriaasitsinnut, inuussutissarsioriaatsinnut ulluinnarni suliffissaqartitsiniarnitsinnut annertoorujussuarmik sunniuteqartussaavoq. Ilulissanilu illoqarfiup ineriartortinneqarnissaanut Inatsisartut inaarutaasumik aalajangiinissaat Avannaata Kommuniani suleriaqqinnissaminnut utaqqimaarsimavaat. Mittarfiup aalajangerumaarnerata kingunerisaanik suliat soorlu illoqarfiup allilernissaanut suliniutit utaqqimaarnikuupput. Taavalu aamma takornariaqarnermi makkunanngalu neriniartarfiliornianut assigiinngitsunik utaqqisoqarnikuuvoq. Massakkut taamatut aalajangertoqarnerata kingunerisaanik tassa alloriarnitullu tigusinnaanngorparput upperalugit suliat taakku piviusunngortinnissaat tamakkiisumik suliaralugu. Kommune Kujalliup borgmesteria Kister P. Isaksen Inatsisartut aappassaaniinnillutik mittarfiit pillugit oqallinnerani Nuummiippoq. Maangalu aallakaatitsivimmut pulaartigaarput. Taanna Avannaata Kommuniata borgmesteria assigalugu nuannaarnersoq aperineqarami ima akivoq. Aap, aalajangiineq taanna aappassaaneerinninnermi iluarisimaarpara. Aamma kiisami nalernisinneqarunnaarpugut sumut ingerlasoqarneranik. Tamanna aamma isumaqarpunga, uagut tamatta kommunimiittugut, Kommune Kujallermiittut aamma inuussutissarsiornikkut nuannaarutissaasoq. Qaqortumi mittarfissaq Kujataanut Qaqortumullu qanoq sunniuteqassava? Tassa qularnanngitsumik annertuumik sunniuteqartussaavoq, una ukiuni 30-ni pimoorullugu aamma anguniarneqarnikuuvoq, taamaammat inuussutissarsiornikkut aamma angallannikkut qularnanngitsumik tamarmi sunniuteqarluni pitsaasumik kinguneqartussaasoq naatsorsuutigivara. Qaqortup mittarfittaarneratigut Narsarsuaq mittarfeqarfissuartut atorunnaartussaassaaq. Akilersinnaassusiami pitsaanerussappat qulimiguulinnut mittarfissatut atorneqartariaqartoq misissuinerit takutippaat. Narsarsuarmi mittarfissuaq qanoq pineqassava taava? Tassa nalunngilarput tamatta aalajangiineq taanna naalakkersuinikkut Inatsisartuni aalajangiineq pisissaavoq. Ippassaq aappassaaneerneqarpoq, taavalu 15-ianni pingajussaaneerneqartussaalluni, taanna Inatsisartuni aalajangigassaavoq. Uagut kisianni aamma eqqaamassavarput kommunalbestyrelsimi Narsarsuaq nunaqarfittut ingerlaannarnissaa taanna pimoorullugu aamma anguniaratsigu, taamaammat uagutsinnut taanna nunaqarfittut ingerlaannarnissaa akisussaaffik uagutsinniippoq. Innuttaasut 120 missaanniittut ernumapput. Aamma ippassaani ilanngutassiami oqaatigivaat nunaqarfimminni siunissartik pillugu kommuniminnit, tassa ilissinnit ilisimatinneqarnissartik amigaatigalugu. Siunissaminni ernumasut illit kommunerniittut qanoq iliorlutit pitsaanerusumik malinnaatinniarpigit? Tassa siullertut oqaatigissavara tassa paaseqqoqaara puigorneqanngimmata. Aamma tamannarpiaq pillugu suleqatigiissitanik marlunnik pilersitsivugut septembarimi. Taakkua suleqatigiissitat sulinertik aallartereerpaat aammalu naatsorsuutigalugu februarimi innersuussuteqarsinnaassasugut Narsarsuarmut tunngatillugu. Aamma oqaatigissavara arlaleriarluta Narsarsuup siunissaa pillugu isumasioqatigiissitsinerit ingerlannikuugatsigit, taamaammat tassani aamma nunaqarfittut inuussutissarsiornikkut aammalu ilisimagatsigit Narsarsuarmiit inuit sullarissuusut aammalu inuussutissarsiutinik namminersortutut ingerlataqartut arlaqarmata. Taamaammat qularnanngitsumik siunissaa ajunngitsoq takorloorpara. Kister P. Isaksen, qujanaq. Inatsisartut mittarfissualiassat pillugit alloriaateqarnerat tamanit nuannaarutigineqanngilaq. Kangerlussuummi mittarfissuartut siunissaa aatsaat taama nalorninartigilersoq aalajangiinerlu Qeqqata Kommuniani borgmesterip pakatsissutigaa. Qeqqata Kommuniani borgmesterip amerlanerussuteqartut ippassaq aalajangernerat pakatsissutigaa. Siullermik oqaatigissavara pakatsissutigigakku kingumut aasiit suli erseqqissarneqanngimmat Kangerlussuaq ilumut qanoq pineqarniarnersoq, qanoq takitigineqarnissaa aalajangiunneqanngimmat, tassami utaqqikatakkaluarpugut tamatta, Inatsisartut aalajangerpata taava suliniutit suut aallartinneqarnissaat aallartinniassagatsigit. Mittarfissualiariniarneqartulli eqqartorneqalermata Kangerlussuup atorunaarsinneqarsinnaanera qangali ilisimareerpaat. Taamaattumik una uagut siunissamut piareersarluta sillimmartaarniarluta kommunalbestyrelsimi aalajangernikuusugut aktieselskabimik pilersitserusulluta selskabip taassuma Kangerlussuup mittarfissuartut ingerlannissaa tigusinnaaniassammagu. Kangerlussuaq takornariaqarfissuartut siunissami ingerlasinnaasoq kommunip upperigamiuk ineriartortikkusuppaa soorlu Sisimiut tungaanut aqqusineqalersillugu. Soorlu tamanna Islandimi takugipput turistit aqqusinersuinik taaneqartartoq takornarissani qanoq atorluarneqartiginersoq aamma nunani allani takusaqarparput nunartik pinngortitartik aningaasarsiutigisinnaajumallugu qanoq aqqusinniortarsimatiginersut, taamaattumik uperarput Sisimiut Kangerlussuullu akornanni aqqusinniornikkut Kangerlussuaq annertoorujussuarmik takornariaqarnikkut ingerlatsiffinngorsinnaasoq. Naalakkersuisut ippassaq Inatsisartunut innersuussutigivaat Kangerlussuup siunissaa pillugu kommunip Namminersorlutik Oqartussallu suleqatigiissitaliarisimasaat aallarteqqittariaqartoq. Piaartumik nangeqqinneqarnissaa taassuma nukinngisaarutigissavarput. Tassami aalajangertoqarnissaa Kangerlussuarmiullu aammalu uagut Qeqqata Kommuniani qanoq ineriartortitsiniarnerput nangeqqinneqassappat taava piaartumik suleqatigiissitaa taanna aallarteqqittariaqarpoq. Taannalu malinneqartariaqartoq soorunami naatsorsuutigaara. Nuummi mittarfiup tallineqarnissaa siunniunneqarmat Sermersuup borgmesteria Asii Chemnitz Narup oqaaseqartinniaraluarparput. Siunnersuulli Inatsisartuni novembarip 15-ianni pingajussaaneerneqartinnagu oqaaseqarusugani nalunaarutigaa. Allarluinnarmut. Qimmit akuneqarsimasinnaaneranit pasineqartut piaartumik qulaajaaffigineqarniassammata aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Nikolaj Jeremiassen qulaajaasariaqartoq Inatsisartuni aalisarnermut piniarnermullu ataatsimiititaliap siulittaasuata Henrik Fleischerip kaammattuutigaa. Qimmilli allanertatut pasineqartut ilumut akuneqarsimasinnaanersut misissoqqissaarneqarnerat aatsaat aallartippoq. Kalaallip qimmiata qimuttup ilisimatuussutsikkut qimmeq projektimit misissorneqarnera iluatsillugu Qeqertarsuarmi qimmip allanertatut pasineqartup DNA-vanik misissuisoqartoq uumasut nakorsaanerannit siusinnerusukkut oqaatigineqartarpoq. Misissuinerli qanoq pingaaruteqartiginersoq misissuisunut ilisimatitsissutigineqarsimanngilaq. Det er, at lige præcis den prøve er blevet meget, meget Misissueqqissaarnissaq oqallisaasorujussuusoq ilisimasimanngillarput. Misissuinerlu maannamut aallartissimanngilarput aatsaallu aallartillutigu. Misissuassarpummi laboratoriami sisamanngorpat misissorneqalissaaq. Qimmerli Qeqertarsuarmiittoq allanertatut kisimi pasineqanngilaq. Sisimiunimi Kangerlussuarmilu qimminik akusisoqarsimasinnaaneranik aamma pasitsaassisoqarpoq. Pasitsaanneqartulli paasiniaaffigineqareermata misissorneqassanngillat. Tassani pasitsaassiffigineqartut Sisimiuni Kangerlussuarmilu paasiniaaffigineqarput ingerlaannaq. Aammalu taakkunanngaanniit paasisat tassaapput namminneq taamaaliortuunatik. Taamaammat iliuuseqarnissaq ajornakusoorpoq massakkuugallartoq taakkununnga tunngatillugu. Qimmeq allanertatut pasilliutigineqartoq Qeqertarsuarmiittoq ungaluusamiitinneqartoq Naalakkersuisup ilanngullugu oqaatigaa. Qimmeq pineqartoq qimmeq projektimit misissugassamik tigusiffigineqareersimalerpoq. Kalaallillu qimmiisa qimuttut DNA-vanik misissuleriikkaminnut sanilliullugu misissorneqassasoq misissuisup oqaatigaa. Vi vil gøre det så hurtigt vi kan. Men der er en vis Sapinngisarput naapertorlugu piaartumik suliarissuarput. Kisianni ilimanarpoq aatsaat misissuinitsinnit januaarip naanerani inerniliussisinnaanissarput. Kommune Qeqertallip borgmesteriata Ane Hansenip qimmip Qeqertarsuarmi allanertatut pasineqartup allanertaanera ilumut uppernarsineqassappat siusinnerusukkut pisartut assigalugit toqunneqartariaqarnissaa allaqquneqarsinnaassanngitsoq Qanoruumut oqaatigaa. Nunatsinnut takornariartartut amerlisarnissaat ukiorpassuarni eqqartorneqartuartarpoq. Nunatsinnullumi takornariartartut mittarfissuit sanaartorneqareerpata amerlisussaammata tamanna ilaatigut eqqartorniarlugu takornarialerisut Nuummi sapaatip akunnerani uani ataatsimeersuarput. Ataatsimeersuarneq Towards More Tourism takusaaffigaarput. Nunani allani takornariat ikiliartoratik amerliartorput. Mittarfittaasallu takornariaqarnermut sunniuteqartussaammata takornariat amerlinissaat ernumaginagu pilersaarusiorluartariaqartugut Visit Greenlandimit oqaatigineqarpoq. Piareersarluartariaqarpagut suliassagut tassuuna tungaatigut soorunami uagut Visit Greenlandiminngaanniit angorusupparput takornariat immaqa amerlavallaanngitsut tikisittarnissaat nunatsinnut. Takornariammi amerlivallaarujussuaraangamik ajornartorsiutaalersinnaasarput. Perhaps adventure destinations never thought that over-tourism would be Misigisassarsiorluni takornariartitsisarnerup takornariaqarpallaarujussuarneranik kinguneqarsinnaanera takorloorneqarsimagunanngikkaluarpoq, kisiannili sumi tamani taama pisoqarpoq. Kalaallit Nunaatalu tamanna ilinniarfigalugu takornariaqarnerup qanoq ilusilersorneqarnissaa namminneerlutik aalajangiiffigisinnaavaat. Grønland oplever større og større interesse. Ataatsimeersuarnermi qulequtaritinneqartoq Towards More Tourism, tassa takornariat amerliartortillugimik nutserneqarsinnaasoq, takornariat kikkut nunatsinnut takornariartittarnissaannut aamma sammivoq. Soorlu kikkunuku maanga siunissami tikeraartissanerigut. Aamma tassani ersippoq ukua soorlu ullumi saqqummiisut ilai oqariartuutaat taassallugu soorlu inuit akiliilluarsinnaasut aamma piffinnut, nunatsinnut isertitaqarluarsinnaasut, tassa taakkua uagut takornariat taakku piumavagut. Ja. Takornariaqarnermut periusissiaq 2019-ip tungaanut ingerlasoq nutaamik taarsernissaanut mittarfittaasat apeqqutaasussaammata pilersaarusiorluarnissaq Air Greenlandimit pingaartinneqarpoq. Nu står vi over for, at der kommer en ny lufthavnsstruktur. Mittarfeqarfeqarnikkut aaqqissuussaaneq nutaaq qanilligaluttuarpoq. Takornariaqarnerullu ineriartortinnissaanut iliuuseqarusuppugut. Air Greenlandimiit kiisalu Visit Greenlandimiit pingaartittorujussuuarput iliuusissatta ataqatigiissarluarnissaat, taamaaliornikkut nuna tamakkerlugu pilersaarusiorneq angussagatsigu. Takornariaqarneq pillugu siunissami ingerlariaqqinnissamut innersuussutit qulit ataatsimeersuarnerup naammassineranit angunneqartut nunatsinni politikkikkut aalajangiisartunut ingerlateqqinneqarput. Nappaassuaq kræfti akiorniarlugu nuna tamakkerlugu arfininngormat siuliani katersuiniarnersuaq TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqartoq iluatsilluarpoq. 2.133.283. Aningaasat taama amerlatigisut Neriuffiup nappaamik kræftimik akiuiniarfiup katersorpai. Katersuiniarnersuaq arfininngormat siuliani Katuami toqqaannartumik aallakaatinneqarpoq. 2017-imi katersorneqartunit ukioq manna katersorneqartut millionik affaanik amerlanerupput. Neriuffik Facebookimini katersuiniarnerup kingunitsiannguaa aamma qujassuteqarpoq. Unnummut nuna tamakkerlugu katersuiniarnermut peqataasunut tamanut qujanarujussuaq. Angusarineqartoq kusanaqaaq aningaasallu atorfissaminut atorneqassapput. Neriuffiup nappaassuaq kræfti akiorniarlugu Facebookimi quppernermini taama allapput. Danmarkimi ilinniarnertuunngorniarfinni ilinniartut ukiumut ataasiarlutik Operation Dagsværkemik taaneqartumik aningaasanik katersiniartarput. Ukioq mannalu aningaasat pissarsiarineqartut Kalaallit Nunaanni inuusuttunut tunniunneqassapput. Uani takusinnaavarput Nadia Larsen taassuma Danmarkimi 2.G-rtorpassuit assigalugit klassimi atuarnissaraluartik ullormi ataatsimi suliffigigaat. Sulinermi aningaasat katersorneqartut nunatsinni inuusuttut pillugit suliniutinut soorlu siunissamut upperinninnerulernissaanut atorneqartussaapput. Operation Dagsværk aaqqissuunneqartillugu assersuutigalugu Guatemalamiut Kenyamiullu inuusuttaat katersuiniunneqartareerput. Maannali tassa nunarput katersuiniunneqarpoq. Nadia Laursen katersuiniaqataalluni Orø Efterskolemi suleqataasoq naapipparput. Kalaallit inuusuttut pillugit ilisimasaqarpallaannginnerput ajornartorsiutaasoraara kalaallillu inuusuttut eqqummaariffiginerulernissaannut una suliniut iluaqutaangaatsiassasoraara. Tamatuma saniatigut tapersersuiniarluta katersuiniarpugut, periarfissaqartitaanerput torraallunilu nuanneqaaq, taamaattumik sulerusoqaanga. Danmarkimi ilinniarnertuunngorniartut ulapputileruttorneranni aamma maani Nuummi inuusuttut aningaasanik katersuiniaqataapput. Ilaat Danmarkimi ilinniarnertuunngorniartut assigalugit suliffeqarfinni assigiinngitsuni sulipput. Aningaasarsiaallu suliniummut atorneqassallutik. Allalli Nuummi Qeqqata Ilinniarnertuunngorniarfiani sammisaqartinneqarput, takusaqarfigilaariartigit. Sunaana anguniarisi? Nuummi Qeqqata Ilinniarnertuunngorniarfiani 3.G-mi ilinniartoq Milka Brønlund Operation Dagsværkimik taallugu aningaasanik katersuiniarneranut atatillugu sammisaqartitsisunut peqataavoq. Gruppitsinni imaattoq eqqartorpagut. Ilinniagaqarnermut immaqa ikiorsiinermut amigaatigineqarsinnaasut. Soorlu immaqa sulisunnaavarput kollegiarinnut taava akileraarutip tungaatigut angorusutagut, aaqqeerusutagut. Ilinniartut periaaseq sprintimik taaneqartartoq atorlugu sammisaqartinneqarput, taanna tassaavoq Røde Korsip inuusuttaasa nunarsuaq tamakkerlugu atortagaat. Imalu nassuiarneqarpoq. Pingasunik aallaaveqarpoq, siulleq illoqarfik soorluminnga Upernavimmiikkima. Upernavimmi aperitsuakka, init Upernavimmi suut ajornartorsiutit isigivisigit, suut aaqqikkusuppisigit, suut pilersikkusuppisigit? Ajornartorsiutaasullu eqqartorneqareeraangata aaqqitassanik eqqartuisitsisarput, naggataatigut aaqqiissutit piviusunngortinnissaannut isumassarsiortitsisarlutik. Isumassarsinerminngaanniit suliarilernissaanut sukkasuumik pinitsa ilinniartitsisigisarparput. Periaaseq sprint atorlugu sammisaqartitsisut ilagaat Moses Markussen Mølgaard. Tunngavittut atorpara, inuusuttut aamma atuartut tamaani suliaqartillugit allannguinerusutatminnik suliaqartillugit. Milka Brønlund uterfigeqqeriartigu suliniutip maanna eqqartukkamik tassa ilinniartunut ikiorsiissutinut tunngassuteqartut iluatsilluarnissaat taassuma neriuutigaa. Neriuppunga siunissamut sunniuteqaqataassasoq. Uagut misigereernitsitut immaqa assigeqqissaavaat misigisariaqanngikkaluarlutik kisianni imaattorsinnaasallutik. Ajunnginnerusumik immaqa pisinnaasussaanissaannut neriunarami. Operation Dagsværkimut katersuiniaqataasut Danmarkimi nunatsinnilu inuusuttut 30 ataallugit ukioqartut katillugit 14.100 missaanniipput. Aningaasat katersorneqartut KRK Inuata kajumissutsiminnik sulisunik aappaagu pikkorissaanissaanut atorneqassapput. Tassani periaaseq sprint pikkorissaassutigineqassaaq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi qaqugukkulluunniit atuarneqarsinnaanerat eqqaasitsissutigilaannassavarput. Ajunngikkisi sapaatillu akunnera naalluarisiuk.